Madzulo abwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndi ine Elita Soko. Koma poyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati akuyembekezera kuti mtengo wa fereleza ukhoza kutsika mtsogolomo kutsatira kutsekulira kwa kampani yosakaniza fereleza. Bungwe la World Health Organization lavomereza dziko lino kuyamba kupereka katemera wa nthenda ya malungo kwa ana osapyola zaka ziwiri. Ndipo kampani ya National Oil Company of Malawi yati dziko lino limagwiritsa ntchito mafuta okwana malita 1.7 million pa tsiku. Ndi zimenezi komanso zina zambiri tikhale limodzi. Nkhani yathu yoyamba madzulo ano, mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati akuyembekezera kuti mtengo wa fereleza ukhoza kutsika mtsogolomo kutsatira kutsekulira kwa kampani yosakaniza fereleza mdziko muno kuliwonde m'boma la Machinga. Malowa ndi kampani ya Malawi Fertilizer ndipo atha kusunga fereleza wokwana 40,000 metric tons. Kuonjezerapo malowa atha kusakaniza fereleza woposa 2,400 metric tons pa tsiku. Yohane Simon walemba ripoti ili limene akuwerenga Mandi Pondani. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati kukhazikitsidwa kwa malowa kugwirizana ndi masomphenya achitukuko kwa dziko lino a Malawi 2063 amene cholinga chake nkukhazikitsa Malawi wokomera aliyense. Iwo ati malowa azisakaniza fereleza amene zipangizo zake zizipezeka mdziko muno zimene zizapangitsenso kuti mitengo ya fereleza itsike ndi 30 kwacha pa 100 kwacha iliyonse. Kotero Chakwera apempha Malawi amene akhala kunja kwa dziko lino kuti abwere kuno kumudzi nkuzakhazikitsa mabizinesi komanso makampani ponena kuti dziko lino ndilotetezeka komanso labwino kupangirako chuma. Iwo ati boma likufuna kuti pomaliza ntchito ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo mdziko muno mukhale makampani ochulukirapo opanga fereleza. Iwo ati akufuna kuti fereleza adzakhale otchipa kuti Malawi aliyense azathe kukwaniritsa komanso nkukhala ndi dziko la chakudya chokwanira. Mtsogoleri wa dziko linoyi walimbikitsa makampani mdziko muno kuti azisamalira kugwira ntchito awo ndi cholinga chofuna kuthandizana nawo potukula dziko lino. Mawu ake mkulu wa Malawi Fertilizer Company a Christos Kianakis wati kampani yawo imanganso laboratory ya makono ndi cholinga choti fereleza amene azipanga azikhala wa milingo yovomerezeka. Ponjezerapo Kianakis atiwo amanganso malo amagetsi adzuwa okwana 120 kilowatts ndi cholinga choti kampani iyi ikhale ndi magetsi okwanira pa ntchito zake. Ndipo polankhula pa mwambowu nduna ya za ulimi a Robin Lowe ati ndalama imene opereka fereleza akufuna ya 40,000 kwacha pa thumba la 50 kilograms ndi zosatheka. Iwo ati ngati anthuwa apitirize kufuna izi boma lipeza njira zina zofuna kuthandizira alimi kuti azigula fereleza wotsika mtengo. Malingana ndi Lowe, boma silingagonjere zofuna anthu amene amapereka fereleza mdziko muno ponena kuti izi ndizophinja alimi. Bungwe loona za umoyo pa dziko lonse lapansi la World Health Organization lavomereza dziko lino kuyamba kupereka katemera wa nthenda ya malungo kwa ana osapyola zaka ziwiri. Wofalitsa nkhani ku unduna za umoyo a Adrian Chikumbe wati undunawo uyamba kupereka katemerayo m'miyezi yochepa ikubwerayi. Blessings Mpinganjira wadza ndi ripoti ili. Ofalitsa nkhani ku unduna za umoyo Adrian Chikumbe wati pakali pano boma likukonza njira zoonetsetsa kuti katemerayo apezeke mzipatala zonse za mdziko muno. Iye wati gawo loyamba la katemerayo yemwe wachitika kwa zaka ziwiri m'maboma 11 mdziko muno wathandiza kuchepetsa chiwerengero cha ana amene akudwala matenda a malungo. Taona kuti zaka ziwiri zimenezi zimekale maboma amenewo malungo atheka kwambiri ndikusakumutsa ndi nthuniyo ya ana ambirimbiri maboma amenewo. Choncho WHO ndi chifukwa yake yapereka chilolezo kuti tikhoza tsopano katemerayo kupititsa ku maboma onse. Mmodzi mwa anthu amenyera ufulu pa nkhani za umoyo Maziko Matemba wati katemerayo ubwera pa nthawi yoyenerera pomwe ana ambiri akupitirira kumwalira kamba ka matenda a malungo. Malungo ndi matenda amodzi amene akupha anthu ochuluka mdziko muno mwachinsinsi ndipo amapha anthu pafupifupi 2,500 chaka chilichonse.
Kampani yoyitanitsa mafuta a galimoto ya Nokma yati dziko lino limagwiritsa ntchito mafuta okwana malita 1.7 million pa tsiku. Wachiwiri kwa mkulu wa Nokma a Helen Buluma wanena izi mu mzinda wa Lilongwe pa mkumano ndi eni galimoto zonyamula mafuta mdziko muno. Abuluma ati pa mwezi dziko la Malawi limagwiritsa ntchito ndalama zapakati pa $15 million ndi $25 million. Iwo ati nkofunika kuti padzikhala ubale wabwino pakati pa mbali zonse zokhudzidwa. Abuluma akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Taonga Sabola. Samai koyamba konse uchiyachitikire sisiyambeni kumikanganoyi kapena kusagwirizana kuti akhala pasi ma transport ndikugwirizana kuti ife ndiwo tiwena gwira ntchito limodzi komanso pamene tikupita apa tiyike ndondomeko ya misonkhano ma meetings amene tikhale nawo kupita kutsogolezi kuti kamati 2 months imene kubwera tikhale zonse zimene tinaona kuti ngati pali madandaulo takhala kuti tagwirizana komanso tamvana komanso tagwirizana pano kuti sikuti china chonsecho tikhuzovomerezedwa chifukwa pamakhala kuti ndi business kuti saita kugwera 2 pansi chifukwa pachini ma stakeholders osiyanasiyana. A Helen Buluma wachiwiri kwa mkulu wa kampani ya National Oil Company of Malawi. Mkazi wa mtsogoleri wa dziko lino Mayi Monica Chakwera wapempha mabungwe amene amathandiza dziko lino kuti athandize boma polimbana ndi nkhanza kwa amayi ndi ana. Madam Chakwera ayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamene amaonetsa kanema woonetsa nkhanza zimene amayi ndi ana akukumana nazo kamba ka zifukwa zosiyanasiyana. Rebecca Chimjeka olemba ripoti ili limene akuwerenga Fali Banda. Kanemayu anamuonetsa pofuna kuonetsa nkhanza zomwe atsikana amakumana nazo pa tsiku lomwe dziko lapansi limakumbukira moyo wa ana achitsikana. Ndipo mayi wa fuko lino Monica Chakwera wati ngakhale dziko lino likuyesetsa kuthetsa nkhanza nkofunika kuti nkhanzazi zitheretu. Nduna yaona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo Patricia Kariati anayamikira mabungwe omwe anati akuthandiza dziko lino kufuna kuthetsa nkhanza. Kazembe wa bungwe la EU Aaron Skinberg ati bungwe lake layika ndalama zapadera pofuna kuthandiza mayiko osiyanasiyana kuphatikiza dziko la Malawi kuti ayesetse kuchepetsa nkhanza kwa ana. Oyimira bungwe la United Nations Maria Jose Torres wati chifukwa chake iwo ndi bungwe lawo mophatikiza mabungwe ena anagwirizana kuti adziunikira nkhanza zomwe ana ndi amayi akukumana nazo. Ndipo mkazi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Mary Chilima watsindika zakufunika kuti asungwana adzikhala ndi mpata wogwiritsa ntchito makina a internet ponena kuti internet ndiyofunikira kwambiri pa moyo wa lero kuphatikizapo pa maphunziro ndi malonda. Iwo anena izi mu mzinda wa Lilongwe pa zokambirana zimene bungwe la Plan International Malawi linakonza pokumbukira tsiku la msungwana pa dziko lonse chaka chino. Mary Chilima apemphanso boma kuti litsitse mtengo wa internet. Iwo akufotokoza. Ndikaona kuti internet ndiyofunika kwambiri chifukwa mmene masikulu anatsekedwa ana ambiri amapezeka akuphunzira pa internet. Nde atsikana lero tikusangalira kuti atsikana ndiofunikira pa moyo wa munthu wina aliyense kapena kunena kuti mudziko. Nde tinaona kuti ndichofunikira kuti atsikana nawonso akhale ndi mpata wophunzira kapena wochita zinthu pa internet, zinthu zopindulitsa. Kutsogolo komwe tikupitako ntchito kaya ndi zachitukuko kaya ndi za umoyo china chilichonse chizidzera mu internet. Nde timafuna kuti tithandize atsikanawa kuti atifotokozere mavuto amene amakumana nawo pa internet komanso tipeze njira zothana nawo mavuto amenewo. Ndipo mkulu wa bungwe la Plan International Malawi Phoebe Kasoga anati mwa zina pa tsikuli amafuna mbali zokhudzidwa kuti zikambirane mavuto amene asungwana akukumana nawo akamagwiritsa ntchito makina a internet. Tsiku lokumbukira msungwana pa dziko lonse International Day of the Girl Child pa Chingerezi amalikumbukira pa 11 October chaka ndi chaka. Ndipo nkhani ngati yomweyi bungwe la Girls Empowerment Network Malawi lidacheza ndi ophunzira pa sukulu ya primary ya Manja mu mzinda wa Blantyre pamene lawalimbikitsa kulimbikira pa maphunziro awo. Pa tsikuli akuluakulu aku bungweli komanso ogwira ntchito zina adavala uniform ya sukuluyi pamene adachita masewero osiyanasiyana ndi ophunzirawa pamene adawapatsa mawu achilimbikitso. Mkulu woyang'anira za mapulogalamu ku bungweli atakondwakaliwo anati asungwana akuyenera kulimbikitsidwa m'njira zambiri kuti akwaniritse maloto awo. Ndifeyo tinabwera pano kuti tizasewere nawo asikanawa komanso tizacheze nawo ndikuwauza kuti ngati atsikana ali ndi kuthekera ndithu kukwaniritsa maloto awo. Tikubwera titavala ngati iwowo tikuoneka ngati iwowo cholinga chokuti akationa ifenso tiwauza kuti tinali ngati atsikana ngati inuyo koma ifeyo tinakwanitsa maloto athu. Nde ngati ife tikhoza kukwaniritsa iniyonso mukhoza kukwaniritsa maloto anu.
ngati dziko ndikuona kuti tikuyesesa chifukwa mabungwe ambiri tsopano akuzindikira kuti atsikana nawonso akuyenera kuwerengedwa komanso nawonso akuyenera kupasidwa chithandizo chosiyanasiyana tikamagwira ntchito za chitukuko. Koma pamene tikuona kuti ntchito ikugwirika tikuzindikiranso kuti mavuto adakalipo ambiri. Tikuona kuti atsikana ambiri adakatengabe mimba adakali achichepere, maphunziro atsikana adakalibe pambuyo ndi kulerekeza ndi anyamata, komabe tikhoza kunena kuti ntchito ikugwirika. Ndipo mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya Manja a Ignatius Ng'omba adapempha mabungwe komanso anthu ena kuti azichita ndondomeko ngati izi kuti azimvanso mavuto amene asungwana amakumana nawo. Zimene zitu zofunikira kwambiri because zakhala ngati zatengera ana mumbuyo zimene amachita makolo kale ena samaziziwa kwa lero aziziwa ndithu activities ena amene amachita. Taona ndithu ana kudumpha zingwe pamenepa, taona ena akuwakumbutsa zinthu zina ndi zina ngati kuimba nyimbo zina ndi zina zimene amachita makolo kuti athe kuziwa zimene makolo amachita kale. Zimathandiza kwambiri kuti azitha kukonda sukulu ndi kumalingalira za sogolo lawo kuti kusogoloko ndizakhala otani ne. Tipitiriza kupatsirani nkhani mwatsatanetsatane posachedwa pa zikatha izi. Some call it the hustle, others call it the grind, others call it kupusha or kuzisaga. Whatever you call it, you will need passion, determination, the will, the zeal to overcome obstacles. You will need to believe, because the hustle is not easy. It requires effort and the right mindset. And when you feel like giving up, you will need someone to step up, to give you that push, to keep you going. At National Bank of Malawi, we believe that a young hustler's dream is bankable. That is why we are stepping up to help you step up your hustle. So rise, young entrepreneurs. This is your moment. Let us help turn your dreams into reality with Step Up Entrepreneur from National Bank of Malawi. Call 626 for more details. National Bank of Malawi, the bank of the nation. Every single day, life gives us a chance to make smart choices. A choice of having smooth, glowing skin, to feel comfortable, no grease, to stay hygiene and safe from COVID-19. Make a smart choice today by choosing purity products and stay pure. Takulandiraninso ndipo popitirira ndi nkhani zathu madzulo ano, unduna wa zokopa alendo komanso sukulu ya ukachenjede ya Mzuni asayinirana mgwirizano umene cholinga chake ndi kutukula ntchito zokopa alendo mdziko muno. Kutsatira mgwirizanowo, undunawo udzithandizira sukuluyi kukonza ndondomeko ya maphunziro kuti aziphunzitsa zimene zikufunika kuti ntchito zokopa alendo zipite patsogolo mdziko muno. Patience Lunda ali ndi zambiri mu ripoti ili. Pamwambo osayinirana mgwirizanowu omwe unachitikira ku Dunduzo komwe kuli kampasini asukuluyi, iwo agwirizananso kuti ophunzira zaluso lokopa alendo azikaphunzira imene angagwirire ntchito yawo ku undunawu. Mawu ake nduna yoona zokopa alendo a Michael Usi anati ntchito ya zokopa alendo singapite patsogolo ngati palibe mgwirizano pakati pa anthu amene akupanga za ntchitoyi.
ausi anaonjezera kuti sukulu ya ukachenjede Day kudzera ku nthambi yake yona zakafukufuku izichita kafukufuku omwe uthandizire kupeza njira zatsopano zopititsa patsogolo ntchito zokopa alendo mdziko lino. Students kunoko kapena ophunzira azikhala ogwirizana ndi zimene zikufunika kuti kusika kumene ntchito ikugwirika ya mahotelo kapena kulandira alendo. Mawu ake wachiwiri kwa chancellor pa sukuluyi a John Kalingasaka zapa zokopa alendo zoyang'anira nyama zakuti zipite patsogolo tichite kafukufuku wene. Sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu ndi sukulu yokhayo ya boma mdziko lino yomwe ikupereka maphunziro okopa alendo. Pofikira pano ophunzira 245 ndi omwe anamaliza maphunziro awo azokopa alendo pa sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu. Bungwe logulitsa madzi mchigawo chakumpoto la Northern Region Water Board lati chikhulupiriro pakati pa makasitomala ake chayamba kukula tsopano chiyambireni kuyika mamita olipiratu. Bungweli lati anthu odzadandaula nkhani zakukula kwa mabilo amadzi achepa kwambiri tsopano. Malinga ndi ripoti la Josephine Chibofya, mamita okwana 26,373 ndi amene awayika, zimene zikutanthauza kuti 40 mwa makasitomala ake 100 aliwonse ali ndi mamita olipiratu. Ripoti ili akuwerenga ndi Sam Ngalimira. Mneneri wa bungwe la Northern Region Water Board a Edward Nyirenda anati kubwera kwa ma prepaid meter akuti kwabweretsa ubale wabwino pakati pa makasitomala awo ndi bungweli, ndipo izi zadziwika pomwe akuti mafunso ambiri okhudza mabilo amadzi atsika. Anyirenda anakuti anthu ambiri akwanitsanso kupereka ngongole kamba kamamitawa, ndipo anakuti izi zochititsa kuona kuti anthu azimwa madzi mopanda kuwononga zinthu zomwe zochitira ubwino bungweli komanso makasitomala, pomwe amayamba ntchito yoyika ma prepaid meter ku nyumba za anthu komanso makampani. Nthambi za boma sizinakondwere konse ndi ntchitoyi. Malinga ndi Anyirenda padali kukambirana ndi kugwirizana ndi nthambizi zinthu zomwe kuti tsopano zikuyenda mu ndondomeko wake. Nthambizi ndi monga zipatala komanso apolisi, komano iwo anakuti mamita prepaid ndi odula kwambiri, ndipo nchifukwa chake akuchedwa kufikira makasitomala ochuluka. Komano anati ali ndi chikhulupiriro kunena kuti pofika mchaka cha 2024 makasitomala onse a bungweli akhale mamita a prepaid. Poyankhulapo pa izi, mkulu wa bungwe la Consumer Association of Malawi a John Kapeto anakuti kubwera kwa mamita a prepaid kwathandizira kunena kuti anthu azitha kuona mmene angagwiritse ntchito madzi. Ntchito yoyika mamita a prepaid inayamba mchaka cha 2019. Tsopano pamene nyengo ya mvula yafika, kampani yopanga mbewu ya Demeter Agriculture Limited inachita chionetsero mu mzinda wa Lilongwe pamene amaonetsa mbewu zosiyanasiyana kwa alimi. Malingana ndi mkulu woona zamalonda ku kampani ya Benson Banda, kampani inakhazikitsidwa kuti izithandiza alimi mdziko muno kupeza mbewu zapamwamba. Banda fotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Emmanuel Mpokolo. Kuna kuti titumize tipereke uthenga kwa alimi athu kuna kuti nthawi yakwana, nthawi ya mvula zolira zimachuluka kwambiri, so tili pano kuti titumikira Malawi komanso tiwafotokozere kuti ifeyo tabweretsa zotani chaka chino cha 2021-2022 season. Komanso mongopitiza pamenepo ifeyo ku Demeter Agriculture tili ndi mbewu zosiyanasiyana zimene ndithu zikuchita bwino Malawi munomo madera onse ku Malawi. Tili ndi mbewu za hybrid MH26, tili ndi ma OPVs ZM309, 523, komanso tili ndi mbewu za mgulu la nyemba kutsimikizira kuti ife tili kuno kuti titumikire mtundu wa Malawi. Ndipo mu nkhani za masewero, mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera wayamikira timu ya mpira wa miyendo ya osewera a akazi chifukwa chofika mu ndime yotsiriza ya mpikisano wa Kosafa. Mtsogoleriyu amayankhula izi pamene anakonzera nkhomaliro ku nyumba yachifumu ya mu mzinda wa Lilongwe. Mavuto Kambowe ali ndi ripoti ili. Achakwera anati ndi okondwa kwambiri ndi mmene timu ya dziko lino kumawasera akatsikana achitira ku mpikisano wa Kosafa muwatha sabata yatha mdziko la South Africa. Aliyense wa inu is a history maker. Moti ineyo
natengapo phunziro naona kuti kulinyamula dziko lonse la Malawi nkukalifikitsa ku final ya mpikisano waukulu ngati COSAFA ntchito yofunika teamwork. Mwezi wa April chaka chino mtsogoleriyo anakumananso ndi timu ya mpira wamiyendo mdziko muno ya Flames inangofika ndime yotsiriza ya mpikisano wa Africa Cup of Nations. Ndipo kapteni wa timuyi Madina Nguluwe anayamikira kwambiri mtsogoleri wa dziko lino ndipo wati awalimbikitsa kuti achite bwino pa mapikisano yosiyanasiyana. Malawi tikuwalonjeza kuti tinakapitirizabe kuchita bwino ndipo tinakapitirizabe kuyika dziko lathu pamapu. Kwa ifeyo tikuwapulomisa Malawi kuti muchina chilichonse tipitirizabe kulimbikira komanso kugwirizana kuti mpikisano yonse imene ikubwera kutsogoloko tichite bwino. Kumpikisano wa COSAFA timu ya Malawi idapamika mtsogolomo kutsatira kutsekulira kwa kampani yosakaniza fetereza. Bungwe la World Health Organization lavomereza dziko lino kuyamba kupereka katemera 110 ya malungo kwa ana osapyola zaka ziwiri. Ndipo kampani ya National Oil Company of Malawi yati dziko lino limagulitsa ntchito mafuta okwana malita 1.7 million pa tsiku. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina a internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, pochita subscribe ku 1895 komanso pa Twitter @Times360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupi, khalani motalikana ndi anzanu, valani mamaski nthawi zonse komanso kabayitseni katemera kuti muziteteze ku COVID-19. Munali ndi ine Edita Soko, Madzulo opambana.